ko'ág̃a? Bueno, por lo momento profesor David oguereko peteĩ jepy'apy tuicha porque desde el 5 de enero ko rojetrasladá ko cuartel-pe, derecho ahí ohekoha korapy kóa ha la isalida ha la iñentrada ko prohibido. Entonces ore ha'ete roiméva preso, inclusive ore mitãnguéra ko'ápe ya oĩma ivare'a porque anteve ngo roime gua'e la plaza ngo roime gua'e la mayoría la gente, la ciudadanía imba'e porã omog̃uahẽ la ore mitãkuérape chocolatada y otra cosa. Pero desde el 5 de enero katu lastimosamente sa'i sa'i og̃uahẽ la ayudakuéra la mitãnguéra ha ya ojekejamimíma ore gentekuéra inclusive opensa osẽ jey ko lugar rosẽmba jey. Entonces rohekáta mba'e mba'etépa rojapo roanalizavéta pe ári como dirigente ikatu hag̃uáicha la ore gente roheka forma oñe oiko porãmie hag̃uáicha la cuestión de parte logística por lo menos primero ijacaso la so'o ore ndoikuaái moõipa ronohẽta so'o repyrã inclusive la oregueru va'ekue ápe noĩ responsable orerehe porque la oĩ ojoguáma que sea dos veces a la semana so'o o sábado domingo aje. O sea que más o menos peñemombo ko'ápe. Toiko la oikóva. Toiko la oikóva medio ku basura pelento oñemombo, toiko la oikóva toñedefende ivare'ã hikuái umi aporte-pe la ápe ojegueru. Entonces upéva la hasyeteía ore como dirigente orohekámante otro alternativa mba'éichapa mba'éichapa kóa ko inconveniente kóa ko situación gui rosẽ aje. Entonces de hoy o sea de adelante rohekáta otra forma ko fin de semana-pe ikatu hag̃uáicha moõpa roho rojeitala rosẽ jeytápa rojeitala okápe alguna parte algunos sitio baldío-pe o rohóta alguna plaza-pe ikatu upéva la rohekáta forma como dirigente roguapýmante rodiscuti roime ocho grupo entonces la dirigente mayor ha péa renondépe rohechámante arã ore gente romovilizar rosẽ hag̃ua okápe ikatu hag̃uáicha rojevyve la ciudadanía orepytyvõmi hag̃ua porque heta ciudadanía imba'e porã ore roime oguae plaza-pe ha'éma haguéicha nde omog̃uahẽ ore la ore mitãkuéra oñesustenta porãiterei pero desde ahora cada día la kumanda la kumanda meme ndoikói ore mitãnguérape ombyajúma ha pyhareve cocido ndahe'ẽporãi ha peteĩmi galleta ha péango ndaha'éi desayuno. Entonces péa ore la hasýva ore ha ndoikuaái moõipa ikatu rojogua la rosustentami hag̃ua la ore familia-kuéra porque oréngo noromba'apói. Entonces péa mba'e la oreforza entonces ndaikatúi avave ndive oñecomunica nda'e saldo repýi moõgui rojuhúta. Entonces ivai orendie la situación. Nde, ha nde ere ocho peimeha hína ko'ág̃a. Ocho. Moõ moõguápe hína. Ikatu Roime. nemandu'a ha mboy la en total peime hína. Bueno, ore la roiméva ko'ag̃aite roime 423 personas con niños. Y Mitã más o menos mboy oĩ. La Moõ la mitã mitã, hína. no, mitã oĩ 175 mitã oĩ 175. de adolescentes. Bueno, la de un año hasta de 13 años. Upeichaite. Ha la moõ moõgua. Bueno, departamento de San Pedro, departamento Ka'aguasu y departamento de Canindeyú. Ha ava guarani meme Ava térã mbyga? guarani y mbyga guarani. Mbyga guarani. Dos Ok. etnias la roime. Ha enterovete el mismo problema. Yvy hína. Exactamente, los ocho grupos de sin tierra roime rojerurea hína de 7.862 hectáreas con el 382 censados, familias censados con 1.500 a 2.000 personas. La rojerurea hína. Upeichaite. Ha nde ere akokuehépe ohóngo hikuái ohecha pe yvy. Sí. Ha según he'i naiporãi. Exactamente. Aja ha nde péva amombe'úkuri ku oĩha siempre pe hapykueriguápe no ndoje'éiva. Sí, sí. Péva la problema. Ore la oikuaase la presidente del INDI, la ore representante, mba'érepa oñeopone la avalúo ojapóva la Ministerio de Obras Públicas. Porque el Ministerio de Obras Públicas ngo he'i'arã péa ndovaléi, péa iprecio tanto, péante ojepaga hese. Entonces, mba'ére ha'e he'i que 7.300.000 hepyetereíma, mba'ére ha'e he'i péa. Ore upéva la ndoikuaái porque las instituciones mayores la para. para compra de ti la, la, la requisito iñimportantevéva ko ha'e MOPC ojapóva, la avalúo. Entonces ha'e he'íva oikóva otro INDER. Ko'ã ha'e ko'ã dos instituciones o la avalúo ojapóva igualito, ndaipóri nde'i ivai péva ha'e ndovaléi. La única he'i péva la iprecio. Inclusive 8 millones 500 mil ijára ooferta ha upéi oguejy chugui ha opyta un millón, 7 millón 300 mil. Entonces oacepta jey ha pe arapykuéri ha ko'ag̃aite peve he'i ojapo jey peteĩ reavalúo. Mba'éicha reavalúo o upe ojapoakue ári oñepyrũ jey ojapo otra, otra cosa. Entonces péa categóricamente ro, rodesmentí porque he'i oguejyve la precio. Opyta 50, 62 mil millones ohupyty en total ha ko'ág̃a 50 mil millones he'i. Inclusive roñomongeta la presidente del INDI oaceptaron la yvyjára la 50 mil millón pare ojejoguáta o ndojejoguamo'ãivainte. No, che péa ndojejoguamo'ãi péa pe yvy. Entonces ore roheka mante otra alternativa peẽme orojogua hag̃ua yvy tal parte, tal parte che ahekáta. Ha upéva ore la ndopermitía, ore pe Ore pe Constitución Nacional okorresponde ore pe michĩmi arã, upévante ore oipota ojerespeta y la estatuto de la comunidad indígena péa ore roipota ojerespeta. Lastimosamente presidente del INDI ndorespetái péa ha'e iñantojo ojapokase ore. Lastimosamente ore la ore posición tojerespeta la ore ore la ore la Constitución la oĩ ore favorpe péa oipota orespeta. Péicha rojerure. Entonces la decisión indígena torrespeta porque ha'éko ou oacompaña hag̃ua la gestión de los indígenas ovela hag̃ua la, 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 los grupos indígenas. Péa ha'e, pearã ou, ndaha'éi ha'e ou hag̃ua ojapo vyrorei ha ojapo ha'e iñanto. Upéva ore nopermitimo'ãi la unidad, lastimosamente ko'ág̃a og̃uahẽ la gente de del Chaco con 11 líderes con diferentes etnias, Tobacón, Manjuy, Nivaclé, og̃uahẽ ápe diferentes etnias. Entonces, he'ise que la unidad oñepyrũmaha desde hoy, og̃uahẽma peteĩ mesa de diálogo-pe kuri ha roñepyrũta rojerure la destitución del señor presidente del INDI, don abogado Oscar Ayala. Lastimosamente, mba'ére, porque ndorrespetái la decisión de los pueblos indígenas. El pueblo indígena. Exactamente. Ha eremína chéve pe oĩ pio algún ko'ag̃aiténgo la gente ivacación joa. Sí. O sea, peẽ peime ko'ápe ñemombo hína, mba'eve nopenái, mba'eve ndoikói. Ha oĩ pio umi parlamentario kuéra apytépe, che ha'e ministro kuéra apytépe pio oĩ alguno la ikatúva peẽ peñemboja ha ha'e ikatu hag̃uáicha omomýi algunas cosas, porque ha peneañorei ko'ápe ha ndaipóri mavave mbytépengo peha'ã peneañorei hína. Sí, así mismo. O sea, ko'ag̃aitérõ pe lunes pasado roñemongetákuri con el ministro de Interior, Rafael Filisola. Bueno, ha'e ojapo peteĩ tape ore, inclusive de, del gobernador de San Pedro, José Ledesma ndive, roñemongetáma ha ha'ekuéra oñeka'ama la káso ikatu hag̃uáicha omotenonde ha og̃uahẽ hag̃ua presidente de la República ndive oñemongeta, inclusive la los líderes indígenas ikatu hag̃uáicha oguahẽ presidente ndive oguapy ojováre ha oñomongeta ha odecidígui. Ha eremína che, sapy'a rei reikuaáramo, máva pio pe ojokóva peẽ peñemboja hag̃ua peg̃uahẽ hag̃ua la Fernando Lugo rendápe? Oĩ pio pe mbytépe oñemoĩva oñemohatãva pendehegui? Ha justamente ñande jaikuaapa oĩ desde desde 60 años del manejo los partidos tradicionales ngo jaikuaapa oĩ. Ha ou pe ko presidente de la República kuri oñecambia la presidente de la República, Nicanor Duarte Frutos en el último periodo de los Colorados. Ngo ou ojupyta Fernando Lugo. Ha Parlamento-pe noñecambiái mba'eveichagua gente. Calé Galaverna durante mboy año oĩ Parlamento-pe. Ha upéva jeýnte ko pe gente oĩ pépe. Liberal-pe ma oñecambia ndaipói gente de cambio. Upéva paite jey oĩ. Ha lastimosamente ãko omanipula voínte la pueblo paraguayo. Lastimosamente. El poder ejecutivo-pe, ma la ministro. Ha'e ministro de Educación oĩ Víctor. Ha de muchos años ko'ã jaikuaa voi chupe. Mba'éichapa ndoikuaái voínte la necesidad del pueblo paraguayo, ndoikuaái voínte. Oimérõ jepe Lugo la peteĩ reunión-pe presidente de la República he'i va'ekue, bueno ko'ág̃a ae lo compatriota og̃uahẽ che apysápe la pene inquietud. Nog̃uahẽi akóicha ko'ág̃a ae pende juruetéi aikuaa. Che nunca nog̃uahẽi ápe la pene reclamo. Ha mba'e he'ise upéva? La ohóva ienóta oho pytapa tapeku'áre oñekarpetapa ha nunca nog̃uahẽi mesápe. Upéva la oiko, lastimosamente. Ha ndaipóri pio ja'énte hína, pe peichahágui pende apytépe nde, por ejemplo, ha oĩramo ótro nde yke rehe, ha peẽ pejepostula hag̃ua la senador, la diputado, umíva pe ndajái voi pene akãme. Ha mba'éicha ko'ág̃a pehecha ndaipóri ave pende rehegua, ave nosẽi pende rapépe penepytyvõ. Exactamente. Justamente ko'ág̃a la decisión de los pueblos indígenas de diferentes etnias oñemovilisa, oñe, o la unidad o, ojeabarcáma oñondivekuéra de diferentes etnias, ikatu hag̃uáicha kóva ko institución rolimpia ko'ã rohecha pe karai noñemosẽi rojeruréta presidente de la República-pe oñemosẽ hag̃ua kóva ko gente, porque kóicha nunca ndohomo'ãi adelante. La Ócara Ayala es un ex representante de una organización no gubernamental, ONG, Tierra Viva. Ha'éngo omanejase la institución pública, omanejase ha'e pe iñinstitución antes omaneja haguéicha, ikatu hag̃uáicha omaneja peteĩ grupo indígena ha el resto oheja. Entonces, mba'e, mba'e la opensa la pueblo indígena ko, por lo ko'ag̃aite oñepyrũva ojapo? La unidad oheka ikatu hag̃uáicha oguapy seriamente y profundamente odiscuti la situación de lo, la ojepasa dentro de los pueblos indígenas. Ha péa apytéi opensáma lo mitã, los pueblos indígenas opensáma que a partir de ahora para 2013 opostula hag̃ua peteĩ, peteĩ persona para senadores y otro para diputados, inclusive para gobernador, oĩma oha'ã va'ekue ko 2008 ko municipalidad ohasa va'ekue periodo-pe, oĩma otantea, inclusive ja oĩma la concejalía, oĩma ore compañero indígena Chákope, oĩma concejal, concejal departamental mismo. Entonces, umíva ore ko'ág̃a ja roñepyrũma roanalisa que seriamente ore rofaltaha roguapy pe institución pública-pe ikatu hag̃uáicha ore mismo roresolve la situación de los pueblos indígenas que ndaikatuiha peteĩ blanco ontende'ỹva, ndaikatuiha omaneja peteĩ institución muy importante ha'éva INDI. Entonces, rontende porã que ore roguapy añoite pype roikuaáta hína la seriamente la ojepasa ore apytépe. Ha peteĩ mba'e ipahápe, heta tapicha ñanderecháta hína ko'ápe, pe internet rupive, ñane retãgua, ambue tetãmegua. Mba'e ikatu ojerure chupekuéra peñepytyvõ ko'ápe og̃uahẽ hag̃ua, peẽ peneaño hína ha na heta oĩ napeneandúiva. Ñemo'ã ku peime ha napeiméiva, aja avave napenderechái, ndéréma voi ñembotypýpe. Mba'e ojerure la gente-pe? Bueno, la ciudadanía-pe la iñimportante og̃uahẽ oiméramo la heta tapicha ipatriota ohayhúva la irraíz, umívape rojerure jahechápa la ijaportemi nomog̃uahẽi la ore familiakuérape, porque rojetopa peteĩ korapýpe ha lastimosamente heta oĩ orenóiva. Che por lo menos mayoría che renói ndikatu ogueruse aportemi ha mba'e ore, pero mombyrýma ropyta. Entonces, oĩramo ipy'a porã tapicha tomog̃uahẽ ore, siempre oha'arõta abrazo abierto, con mucho respeto ikatu hag̃uáicha ore ayuda, oayudami la ore familiakuéra ikatu hag̃uáicha rosustentamiẽ la ore gentekuéra, roha'arõ aja la ore respuesta favorable de parte del presidente de la República. La concreto aja, peẽ ndapehomo'ãi ko'águi noñesolucionáiramo la problema. Mientras la solución ndaipóri la sin tierra-pe, he'ise que roseguitaha rolucha, roseguita roreclama la ore derecho ha la ore reivindicaciones. Péva con y concreto y ikatu hag̃uáicha ojeikuaa que ore roiméta roiseguitaha la posición como líder, la che posición orepe ore rojeruréva oipota oñeme'ẽ ore, no de Óscar Ayala he'íva que ojoguáta ore peteĩ parte ha pépe aguehapáta. Ore roipota péa ha péa la indígena he'i osẽ péa oipota, upéva oipota. Iporã. Ha mbohasa jeýta la gente upéva mbohasa jeýta. Carita, heta peve pene guasajeja, seguro que aike Radio Carita oĩ peteĩ karai jefe de prensa pepegua, ko'ág̃a og̃uahẽvo che róga ambohasa ndéve por mensaje, el número de teléfono de jefe de prensa, ko'ág̃a nde ikatu reime amigo meme, ha'ekuéra py'ỹi imandu'a hína pende rehe. Radio Carita domingo pasado añe'ẽ che media hora amombe'u chupe la pende káso. Omandu'a jey la gente, ndaha'éi la primera vez, la segunda, tercera vez. Ha péa internet ahí claro, romoĩma péicha, primera, segunda, tercera, romboheka oho, ha la gente péa ohecha ha pépe osẽ la nde declaración, anohẽmimi jepi la ko'ápe lo mitã ra'anga, ikatu hag̃uáicha la gente ohechakuaa mba'épa la situación. Ha peichahápe oĩ sin falta la colabora, Pende apoyo, rontende porã que pendeha orendive la ore reivindicación. Roñemoĩsái pende ykére. Claro, así mismo. Es más, ko'ápe che algo peẽme ore profesor guarani. Ha ore rovamokõi ndahechái la rombo'e ha peichave pohecha peẽme pépe ha poheja rei aja. Roju mante arã la pe arã aja. Ha la isimpatikovéva che ha'e la amombe'u chupekuéra ha osẽma voi he'i che ko'ã cuatro ore rohoséma te'i. Ha upéicha ikatu hag̃uáicha roñembyaty ha ág̃a lunes, martes rohojey hag̃ua oreháma rogueraha chupekuéra. Ko'ã brasilero meme. Ha péva oipotami peicha ñasẽ hendivekuéra peteĩ foto por ahí aja. Pe la Sí. Mba'eichaite ikatu jafacilita che pe Constitución Nacional Guarani regua. Aguerúta nde, aguerúta nde. Aguerúta nde una partida oĩ la documento ña guaraníme. Guarani aguerupaite. No, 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 aguerúta nde una partida. Aikuaa mba'épa. Jueves ngo kua ipyahu hína, oñemonda che hegui. Kuehe nde che renói, che renói jey. Ha ndikatúi jaike ojehe. Nde ni careta pe. Ha péva la jeyve nde pe. Sin falta. Aikuaa mba'e. Constitución Nacional y Código Penal. Che aju jeýta hendivekuéra martes, martes. Ha upépe rogueruvéta la provista mi, ha upépe aguerúta nde la documento. Ñasẽmína pe, ñasẽmína hendivekuéra, ikatúrõ peẽ avei. ¿Qué tal? Hay una foto con el cacique también, ahí. Él es Mario Saucedo. Él es la cabeza acá y ella es librada. De ella le conocieron a ella. ¿Eh? Voy a ponerme de este lado. ¿Qué más falta acá? Acá con usted. Ahí está, miren, ¿qué más falta? Hola, Selva, ¿cómo te va? Ah, vení, pasa acá, pasa acá, acá al lado de ella. Esperá, esperá un rato. Acá, María. Mario, Mario.